Аԥсуа бызшәа дырны, аха уи ала имцәажәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәахо иалагеит. Уи аҳәынҭқарра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш иаԥырхагоуп. Ҳаԥсуареи ҳхатәы бызшәеи еицызароуп, иара уи ауп ҳаидызкыло. Ари азҵаара ҵарны иқәгылеит ҳәа азгәарҭон астолгьежь аиҿкааҩцәа. Иаԥсыуаны аԥсшәа ззымҳәо иаԥсуара хьысҳахоит. Иаԥсыуамкәа аԥсшәа зҵаз уи изыҳәагьы ауадаҩрақәа ҟалон. Убарҭқәа зегьы иахьа имӡаӡакәа, ҳажәлар зегьы ицаҳзеиԥшу азҵаарақәа арҵаҩы, анхаҩы, аҵарауаҩ рызынтәык зегьы ҳнапы неиԥшьны иахьа иҟоу ачымазара, иахьа иҟоу арыцҳарақәа, иахьа иҟоу алымшарақәа, адунеи аҟны имҩаԥысуа аибашьрақәа, аглобалтә ԥсҭазаара ацәцашьа, аҩыра змамгьы ажәлар рацәцоит, убри аҟынтә иахьазаанаҵ ҳхы ҳахәан, иахьазаанаҵ уи ҳԥеиԥш ҳазымхәыцыр, иҟалап усҟан аамҭа хьшәахароуп. Ирацәаҩуп аинститут аҿы аԥсуареи абызшәеи аус адызулоз аҵарауаа, дара имаҷымкәа аҩымҭақәа рнапы иҵаргахьеит. Шәареи ҳареи абызшәа апроблема иаартны ҳаламцәажәар залшом ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба иқәгылараҿы. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иҳәеит аԥсадгьыл абзиабареи аԥсуа бызшәеи еидҳәалазарц шакәу. Иазгәеиҭеит аҿар рхатәы бызшәала ишымцәажәо, иааидкылан абызшәа ахархәара шацәмаҷу. Игәы иалан иҳәеит Жәлар Реизара апарламент аилатәарақәа рҿы аԥсшәа ахьумаҳауа. Аизарақәа анымҩаԥырго, ҳбызшәа хазына, ҳбызшәа ҵаула ала изымҩаԥырымгозеи? Апарламент аҿы иалатәоу 90% еиҳаны иаԥсацәами? Нас ус анакәха, иара ҳбызшәала апарламент аилатәара, абарҭ аизара дуқәа имҩаԥысуа ҳбызшәала изымҩаԥаҳамгои? Ҳабацәа, ҳабдуцәа убыс рҳәон, иакәым аӡәык анааҟаиҵалак, анаџьалбеит, ухьзеи уара, уаԥсыуаӡами рҳәон. Убыс иарҳәар, имилаҭ ахыхра аҟынӡа иаԥхьаӡон абри, уаԥсыуаӡами ҳәа иаҳәара. Иахьа уи иаҳцәыӡуа иҟалеит, саҭашәымҵан. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон, ҳхатәы бызшәа ада ҳаԥсуара, ҳкультура, ҳҵас, ҳқьабз, ҳмилаҭ хаҿра зегьы ашәарҭара ишҭанаргыло, аҿиарагьы шамам, уи аиқәырхаразы ҳара ҳнапы иану шмаҷым. Аԥсуара аҭарчеи еиԥш абиԥарақәа еимданы иааргоз апҟаԥҵәа иахьа атеоретикатә хылҟьаҿылҟьақәа еиҳа иаҳныруеит. Ԥсҭазааратә практикала уи инанагӡо афункциақәа раасҭа. Изхысҳәаауа уи ауп, иаҳҳәоит аԥсуара, аԥсуара ҳаиқәнархароуп ҳәа. Аха уи зегьы теориоуп. Аха аԥсҭазаара иара атәы, иара цәаҳәак ылнаданы уахь ҳаманы ицоит. Аригьы даараӡа еиҿырԥшны, еиҿыбааны изызхәыцтәу проблемоуп. Ҳара ахәыҷы данаҳааӡо, иарбан бызшәоу дызлаҳааӡаз? Иарбан гьамоу иаҳҭаз? Иарбан зҵаароу ихаҿ иаанхаз, сара саԥсыуоуп, саԥсуа ҳәынҭқарра амаҵ зуроуп, сбызшәа еиқәхароуп, сқьабз ыҟазароуп, уаҵәтәи амш ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш аӡбара саргьы суалуп ҳәа иҳәо даҳзааӡама? Ақыҭа хәыҷқәа мацара абри азҵаара рааӡоит ҳәа ҳазыԥшыр, азҵаара ӡбашьа амамкәа иаанхоит. Ус акәзар, абра искуп аԥсуа школ аԥеиԥш апрограмма ҟаҵаны. Абри апрограмма уажәшьҭа 10 шықәса раасҭа ахыҵуеит. 2016 шықәса нахыс аус адулара ҳаҿын аԥсуа ҳәынҭқарратә комитет, абызшәатә комитет аҟны абиуџьет иалаҵаны абызшәатә комитет ала иҳашьҭит. Избан акәзар, иахьа ашкол, аус зуа ашкол уналаԥаланы, уи сыԥсахуеит, ани сыԥсахуеит ҳәа уалагар, уи џьаргьы иҟарҵаӡом, адунеи аҿы ус иҟаӡам. Ашкол апроблема уӡбарц азыҳәан зны иԥушәароуп. Уи азыҳәан азҵаара ақәыргылан аексперименталтә школ аԥҵара азыҳәан. Жәлар Реизара адепутат Беслан Емырхәба ҭабуп ахиҳәааит аиԥылара. Иара иазгәеиҭеит абызшәа ақәҵаракра шаҭаху, иахьынӡауагьы уи азҵаара ахылаԥшра шаҭатәу, зегьы аҳәынҭқарра иахароуп ҳәа аҳәара шиашам, досу рыҩнаҭақәа рҿы рхатәы бызшәала ицәажәалар алыҵшәақәа шаанашьҭуа. Аԥсны аҳәынҭқарра, ари ҳара ҳамҭас аӡәгьы иҳаимҭаӡеит. Ари, нас, жәытәнатә аахыс еибашьрала, шьаарҵәырала иаҳзааго усуп. Иахьа ҳара зин ҳамаӡам, дарбанзаалакгьы дыҿоума, хәыҷык деиҳабума, нас абыргцәа шәганахьала уи аара сызҳәаӡом, аха шәара шәаамышьҭахьгьы иҟоуп егьырҭ абыргцәагьы. Зыҩнаҭа змоу аҭацәа урысшәала ирацәажәоит. Дара урысшәала ибзианы изцәажәом, аха абри амоҭа урысшәала сызиацәажәандаз ҳәа ицәажәоит. Иҟоуп аҩнаҭаҿы, нас, сара издырқәо рҿоуп иахьысҳәо, ани иаби аԥсуа бызшәа бзианы ирдыруеит, ахәыҷы аԥсуа бызшәа издырӡом. Ара уажәы арҵаҩы мацара ихараҳҵар ҟалаӡом, аҳәынҭқарра ирхараҳҵар ҟалаӡом. Иҟоуп иара аҳәынҭқарра ирхароугьы аҭагылазаашьа, избанзар аԥсуа бызшәа арҿиара азыҳәан адгылара ду аадырԥшыроуп. Ҳазҿу зегь краанагома ҳаԥсуа бызшәа аӡуазар, ҳақьабзқәа ыӡуазар? Ус иҳәаӡам, аԥсуара иаҵанакуа даараӡа идууп. Астолгьежь иалахәыз зегьы ишьҭыхыз азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәеит. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.